El grupo de coches entró en una gran cueva, rodeado de miles de esqueletos blancos esparcidos por todas partes. En particular, en el acantilado había una araña gigante con ojos rojos brillantes mirándolos. El grupo estaba a punto de huir cuando de la nada aparecieron gigantes bloqueando todas las direcciones, asustándolos. ¿Qué pasará con el grupo automotriz? ¿Quién aparecerá para rescatarlos? Vamos a esperar y ver. Help! Help! Okay. Help! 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 Let's go. Okay. On. Help! Come on, buddy. Let's go. Anybody traveling with children, we hate you. Hi. Okay, let's go. Okay. Let's go.
no! Let's go. Okay. Oh no! Let's go.